Vinaka saka vakalevu, ni bula vinaka ragone. Vinaka, ni bula saka tale ga na turaga, marama, itubutubu. Noqu itavi dokai saka tiko na mataka nikua me dua na noqu italanoa vei kemuni. Kau kila saka tale ga ni kena ivakavuvuli ena sega wale ga ni na ganiti kemuni, ena ganiti keimami saka tale ga na nomuni itubutubu, keimami dabe tiko ena mataka vinaka sa nikua. Ni bera saka ya, kemuni sa cavuti saka tiko na niu se cakacaka saka tiko vaqasenivuli, au sa cegu saka mai na cakacaka vaqasenivuli, na mani so ra na via vakacuruma tale na luvedra i Lodoni, au sa sega saka ni cakacaka tiko vaqasenivuli, au sa veiqaravi tiko ga ena dua ga na valenivolavola oqo na nodatou koro turaga. Ragone, dua na italanoa au nanuma meu talanoataka vei keda na mataka vinaka nikua. Au rogoca ga mai na loma ni rua na macawa sa oti. Ena gauna au yaco mai kina i vale, na oti noqu rogoca mai na italanoa oqo, au sa dau talanoataka wasoma. Au vakavinavinaka na mataka vinaka ni siga edaidai ni sa lewa ni Turaga meu mai talanoataka vei kemuni, vei keda na lewe ni valenilotu i Centenary ena mataka nikua, ka vaka saka tale ga kina vei ira na noda era sema tiko mai ena monalivaliva ena mataka vinaka saka nikua. Au lai veiqaravi saka yani ena dua na loma ni koro ena nodatou yanuyanu oqo i Viti Levu, ena Colo, kau na sega ni na cavuta na koro. Au qai keirau vakarau gole sara tu ga mai na neirau sa vakusakusa tiko mai ni sa yakavi ni Vakaraubuka, me keirau yaco mai me keitou suka na tolu. Na italanoa oqo qai talanoataki tiko beka na 12 na kaloko. Na levu ni neirau vakusakusa kei na noqu itokani, sa mani keirau mai veivutuni tu yani, keirau sa rogoca oti na italanoa, neirau sa marautaka vakalevu na italanoa keirau rogoca, mai oti kina neirau vakatotolo, keirau vakarorogo sara tu ena italanoa kau sa nanamaki sara tiko mai meu mai talanoataka vei keda ena mataka vinaka nikua. Ni bera niu talanoataka na italanoa oqo, au nanuma meu na taroga mada ga e vica na taro eda dau taroga tu ena gauna da vuli tiko kina, noda tiko ena loma ni bai ni koronivuli, ka vaka kina noda raici ira tale tiko na itokani mai na veikoronivuli tale eso. Matai, na noda dau taroga, o cei sara mada na koronivuli vinaka duadua? Which school is the best school? The best primary school and the best secondary school. Kena ikarua, cakacaka vinaka cava sara mada e cakacaka tiko kina na nomu itubutubu? Levu na gauna eda dau veisisivi i koronivuli, noqu ta cakacaka tiko i kea, noqu na e cakacaka tiko i kea. Nomu na o iko cakacaka tu ga i kea, nomu ta o iko cakacaka tu ga i kea. Kena ikarua, na koro vinaka, na koro cava e koro vinaka duadua? Kena ikarua, na vuvale cava na vuvale vinaka duadua? Qori e levu na taro eda dau taroga tu. Ia au kila ni na oti na italanoa oqo, na rawa ni da na sauma ga vata kei keda, au na qai vukei keda tale ga me da na sauma rawa na veitaro e dau voqa tu i koronivuli. So dau vakavuna sara ga me ra sega ni lai vuli, so ra dau mai vakabutubutu i vale ena vuku ni levu na ka era vinakata me ra kauta i koronivuli. Gauna tale tiko ga ni noda sa vaqara koronivuli tiko mai vei iratou na kidi me ratou na lai Year 1, vaka tale ga kina o ratou na Year 8 me ratou lai Year 9, sa da dau digitaka na noda koronivuli. Na italanoa ni dua na goneyalewa susu mai ena loma ni dua na vuvale, ratou se qai kalasi walu na goneyalewa oqo, sa biubiu o radini vale me sa lai sema tale ena dua na vuvale, se na kena ivosavosataki vei keda sa rau veibiu beka. Sa qai ligaduataka tiko na turaga na tamana na nodratou qaravi na luvena na goneyalewa oqo, me sa na yacana toka mada ga o Ana, au sega ni na via cavuta na yaca. O Ana e qase duadua tiko, ka ratou gone tale vua e dua na goneyalewa kei le tolu tale na tacina ratou cauravou. Ena nodratou, na turaga na tamadratou e turaga ni koro tiko ena loma ni nodratou koro. Na italanoa ni turaga ni koro, tukuna tiko o koya, o yau, kemudrau na wekaqu, na noqu koro sa koro dredre. Niu dau kaci yani vaqo me caka na cakacaka ni vanua, sa sega ni dau dua e lako mai. Na ka kece ga e lavaki yani, sa dau lai madua tu ena bose ni tikina, ena bose ni yasana. Noqu koro ena sega tu ga ni rawata. Au sa dau solia ga na ka au rawa ni solia. Au sa dau cakava ga na ka au rawa ni cakava, kena vo au sa sega ni rawa ni cakava. Dua na kena ivakaraitaki, tukuna o koya, macawa sa oti keitou lai were ibulubulu. Au kacivaka na were ibulubulu, sega ni dua e lako mai. Au sa mani lako ga ina ibulubulu, au lai wereca ga na ibulubulu kei noqu ta, au lesu tale mai. Sa vaka tu ya na bula ena loma ni nona koro. Susu ga ratou susu tiko mai na gone qo, kalasi walu ga na gone qo mai na nodratou koro, mai na colo kei Viti Levu qo. Mai vuli sara o koya ena dua ga na koronivuli qo i Suva, Au kila veiqaravi tiko kina o noda tuirara ni valenilotu, o mai vatarogi koya tiko mo rawa ni kila vakavinaka na yabaki. Ia sa guilecava tale beka o koya baleta ni sa rairai levu beka na gone era vuli kea. Mai vuli o koya na Suva Sangam College, qori ga e Howell Road, mai fomu 3, yacova sara na nona lai fomu 7, tauri cocovi ena fomu 7, lai vuli sara o koya na FNU mai Nadi. Na yabaki 2020, oti ga e dua na semester na yabaki 2020, sa yaco mai na mate na COVID, sa mani lai tiko voli ga ena koro, lutu beka na dua na nona lesoni, nona unit, sa mani tamuduki tale ga na nona TELS mai vei iratou na tabacakacaka ni vuli, sa mani tiko voli ga o koya mai na koro, veivuke tiko ga vei nona ta ena nodratou qaravi tiko na gone. Qai tekivu tale na vuli ena 2020, ia sa sigi mai vuli o koya, sa tu ga mai na koro, sa veivuke tu ga vei nona ratu ena kena qaravi tiko na nodratou vuvale, ena ogaoga tale ga me baleta na nona koro. Yabaki, toso tiko mai na nodratou veiqaravi, tukuna o nona ta, o turaga ni koro, dua na ka na nodratou beci na vuvale oqo. Ra sega ni dua na vuvale kea e dau raici iratou tu mai, sa qai ratou ligaduataki tu ga. Na isulu cava ga ratou sa dara yani koronivuli, na cava ga ratou sa taura rawa me ratou kauta yani, sa ratou kauta tu yani koronivuli. Me yacova sara na tekivu ni yabaki oqo, sa yaco, sa mani soli toka ga vua e dua na talevoni, sa qai tukuna o turaga ni koro vei Ana na luvena, Ana, talevoni qori, au kila ni tiko na mona livaliva e rawa kina na ka vinaka kei na ka ca, ia au sa soli, au volia mai na talevoni oqo, vaqara yani kina dua na nomu cakacaka me rawa ni o na lako, o lai vukei kedatou lesu mai. Qai kidacala o turaga ni koro ena dua na siga, sa kaya mai o Ana, ta, e dua na cakacaka sa soli tiko mai oqo, o yau meu na lai interview kina ena Holiday Inn ga qori e veibasai vata kei Albert Park. Ratou vakaqara gone tiko na kabani ni waqavuka rogo levu i vuravura na Qatar Airline ena loma tiko ga ni yabaki oqo. Mani vakalewena tu na kena fomu ena mona livaliva, yaco sara mai me sa mai caka na interview. Ra le 1800 na cauravou kei na goneyalewa era mai vakaitavi ena interview ena Holiday Inn e Suva. Lako mai kina o ira na sa cegu mai na veiqaravi mai na noda waqavuka na Fiji Airways, kei levu tale era lako mai na Air New Zealand, kei na waqavuka rogo levu tale ena noda wasa Pasifika, era mai interview ena vaqara, ena taro cakacaka eratou cakava mai na Qatar Airline. Ni mai cava na vakatataro oqo, sa mani qai qiritaki yani ni o Ana e sa lewe, sa dua vei iratou na lewe va eratou sa digitaki me ratou sa na lai veiqaravi ena Qatar Airline. Ra gone ni qai lai vaqara na kedratou vola itukutuku na Qatar Airline, na sega ni na rawa ni vakamatatataka i ke na levu ni ka eratou taukena, dua tu ga na nodratou siti vata kei iratou, na ka taucoko ena vuravura oqo eratou taukena tu o ratou na vuvale vakatui oqo, ni qai lai vaqara yani na oti oqo. Kidacala o turaga ni koro na nona veiqaravi tiko ga mai na nona koro ena colo kei Viti Levu, sa yaco yani vei koya na qiri, o nomu goneyalewa sa dua vei iratou na lewe va na gone me sa na gole ina, me sa na lai air hostess ena Qatar Airline. Rau sa mani, sega ni dua na koro kila, rau sa mani veikau ga vaveitamani, basi ga yani o goneyalewa ni mai tiko voli ga vei dua na nona nei ga i Suva, basi yani sa na qo koya na Queens, basi yani na Kings o turaga ni koro, Nadi, vuka sara o nona goneyalewa. Keirau yaco tiko yani o keirau ena loma ni nodratou koro, sa oti tiko e vula dua na nona sa cakacaka voli tiko o Ana mai na kabani ni waqavuka mai Qatar. Sa qai vaqo na, maniu siosiwa sara tu yani na taroga na veika e rawata tiko o Ana, au sa na nanuma ga meu tukuna yani na kena isau o Ana me yacova tiko mai na siga keitou a veitalanoa tiko kina ya. O Ana e saumi tiko vakamacawa, kena isau na loma ni dua na macawa e 2800, nona food allowance e 800 na dola, saumi na nona vale, saumi tale ga na nona motoka, veisiga ni sucu taucoko me na digitaka e dua ga na matanitu e vuravura me na lai siga ni sucu kina, na kabani na vakarautaka na nona ilakolako, solia tale ga na kena isau ni rega, ena lai sauma tale ga na vanua ena laki vakaicili voli kina. Ya ga e vica na itukutuku ko me baleta na ka sa rawata tiko o Ana ena gauna oqo. Sa qai tukuna tiko o turaga ni koro, na gauna oqo o Ana, koya sa sauma tiko mai na neitou ivakatawa ni koro, koya tale ga na veivula taucoko ena vakauta tiko mai na nodra ilavo o ira na yada ena loma ni koro, kei ira taucoko na gone luveniyali era tiko ena loma ni koro. Qaravi na nodratou soli ni yasana ena macawa ya, 400 na dola na soli ni nodratou koro. Tou na turaga ni koro, ko na ilavo keitou dau dredre tiko na neitou vaqara na 400, o Ana sa nona itavi tale ga mai. Sa cava tale ga i kea na noda italanoa ragone ena mataka nikua. Au sa na lesuva yani na vica na taro au a taroga taumada ni bera na noqu italanoa. Na koronivuli cava, e koronivuli vinaka, the best primary school, the best secondary school, the best family, the best occupation, ka vaka tale ga kina the best village and the best province. And it's not Ana's village, it's not Ana's school, and it's not Ana's family. It's your school, it's your family, your parents, your village. Na vanua cava ga o wili tiko kina siga levu nikua, qori the best that God provides for you. All you have to do this morning, appreciate whatever you have. Cava ga o kania mai na mataka nikua, koronivuli cava ga o vuli tiko kina, primary school, kemuni na lewe vuli ena secondary school, koronivuli cava ga sa rawata o ta vata kei na, mo na lai vuli kina, ciqoma. Baleta qori na veikacivi ni Kalou vei iko. Marautaka, maroroya, cava lailai rawa tiko mo ta vata kei na, vagataka, marautaka, appreciate-taka. Baleta na koronivuli o lako tiko kina qori, that is the best school. The only best school that God provides for you. And your blessings will come from that school, from your family, from your village. Ka vaka tale ga kina vei keda na turaga kei na marama da veiqaravi tiko ena noda koro oqo i Suva, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na noda veidelaniyavu. Na vanua cava ga o tiko kina, na cakacaka cava ga o cakava tiko, qori sa koya sara ga e veivakarautaki kina na Kalou vei keda. Vei keda na itubutubu, da veisusu ligadua tiko, o keda na gone, eda tubu sa dua tiko ga na liga ni veisusu, ke sa rawa vei Ana me yaco i Qatar kei na ilavo e rawata tiko ya, o iko tale ga o na rawa ni yaco na vanua cava ga o tatadrataka tiko qori. Rau vala tiko e rua na koli, dua na koli levu kei na dua na koli lailai, qai dro na koli levu. Qai tukuni tiko vaqo na kena ivosavosataki, it's not the size of the dog that matters, it's the fight in the dog. And it's the fight in you that matters. The fight within you, na ka e tiko i loma qo, na ka e matters. Sega ni nomu uniform, sega ni lavo e rawata tiko mo ta vata kei na, na gu kei na sasaga e tiko i loma qori, ko na ka ena kau tiko yani ena veiyabaki sa tu mai. Ragone, sa cava kea na noda italanoa kei na noda kena vakayalo ena mataka vinaka nikua. Kerea meda na tu cake meda lagata na noda sere, na qai sureta na turaga ni talatala me na qai cabora nomuni bula ena mataka vinaka nikua.